Kardom kadokave aphanta, pini avideo nangtum aphan nangpachini ke, lapu hala pinso adung inut kedo laso arloso amen chini ma nangtum? Jongsi chini pote lake anut kaprek lelo, lake Mary Kom. Mary Kom lake inut anong chethang klong abangpi lo, India pen boxer kethengnei abang lo. Alangli kehai batai do-olo, amatsi India angkang alangli anong chethang klong lo. Lasi alangli anong chethang klong pusitame hedi, alangli lam kaningje kelet pen ajok alangli pirthe adang amonit atum alangliphan ning dongdet. Lasi alangli angho pen sitame diya chehang nangkoklo. Athe monit atum anuttin sitame kechokche do pusitame lason ma kaningje nangne. Athe alangli apenan pen sitame non chekak daklo, anut kaprek si biya thuro. Lapen aphrang apenan aphan alangli kopisi pulo, ne penan ke ajat aklemkle, tangka ta nangripipe, chotchot dotchot, football khela chot pusi alangli kaningje. Lapen ne penan ke nephan nangchinghon he pusi alangli media angno kaningje. Sitame lake rong, athe alangli chepangri chepangdondet pen ke alangli penan support pen ajoksi non laso angdeng sitame alangli keludunlo pu alangli chemathathe. Ne penan nang-support dun pen ajoksi non ne lahai akam sitame boxing, boxer pu non lahai sitame ne kedun longlo pu alangli ningjeje. Akaprek kaprek si ningje rong. Amatsi alangliphan rat atum aning dongdetlo. Lapen alangli kaningje chokchepik amatsi hedi, rat atum ning dokde pinlo, lasi alangli non abangke alangli kadokave aphan India along kedo-an lapen amethang akhei pen chenglok kaprek kaprek amonit do-an aphan sitame alangli diya chehanglo. Lasi nangtum alangli kopi pisi kaningje ma nangtum kecheng pen jutlang inon, nangtum labangso video along thekpon langpo. Hindi alam ke sop ta chinipet ke hedi, lasi kachini atum an arjunon, lapen kachini atum abangke hala comment along, kachini netum aphan, hala kachini atum aphan thanpon bomnon. नमस्कार। सबसे पहले माफी चाहती हूँ। Recent social media में मेरा स्टेटमेंट को लेकर काफी लोग कंफ्यूज हो गया। A gold at the Asian Games. How did you do it? मैं ये क्लेरिफाई करना चाहती हूँ, ये नहीं कि मेरी शादी कभी सक्सेस ही नहीं थी। सब ठीक था काफी साल तक, लेकिन बाद में जब ट्रस्ट कंप्लीटली टूट गया, तब चीजें बदली। इसके बावजूद मैं ये भी क्लेरिफाई करना चाहती हूँ कि अपने डिवोर्स के बाद और अप्रैल 2025 में मेरे खिलाफ जो press release circulate हुआ, उसके बाद भी मैंने पब्लिक या मीडिया में कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। मैं हमेशा डिग्निटी और रिस्ट्रेंट के साथ खुद को कंडक्ट कर रही हूँ। गली गली में फुटबॉल खेलते हैं, आप लोग भी खेलते हैं ना? मेरे इस रिमार्क को सोशल मीडिया पर गलत डायरेक्शन में चले गए हैं, जो काफी अनफॉर्चुनेट है। मैं बिल्कुल भी किसी youth football culture या फुटबॉल फ्रेटर्निटी का अगेंस्ट नहीं हूँ। मैं एक बॉक्सर हूँ, लेकिन फुटबॉल को दिल से प्यार करती हूँ और खुद भी फुटबॉल खेलना पसंद करती हूँ। मेरा ये कमेंट किसी स्पोर्ट्स या प्लेयर्स के लिए नहीं था। सभी गली गली से ही शुरुआत करते हैं, बल्कि जो लोग मेहनत करके पसीना बहा के अंत तक डिटरमाइन रहे, वही लोग ही सुनील छेत्री या बाईचुंग भूटिया बने हैं। यही बात हम मीन करते थे। मेरे एक्स ने कहा कि उन्होंने अपने career football sacrifice किया। उन्होंने शिलोंग में फुटबॉल खेलता था, लेकिन फुटबॉल छोड़ के मेरी मुलाकात बाद में दिल्ली में सब कुछ मिल गया, 1 रुपया भी नहीं कमाया। मैं सिंसियरली उन सभी लोगों से माफी चाहती हूँ, खासकर wider mail community से, जिनको मेरी आपकी अदालत शो के कमेंट्स से हर्ट या डिसअपॉइंटमेंट हुई। मेरा स्टेटमेंट कभी भी सारे मर्दों के लिए नहीं था और किसी व्यक्ति को नीचे दिखाने या इंसल्ट करने बिल्कुल भी नहीं था। वो कमेंट प्योरली हमारे पर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स और इशू से जुड़ा हुआ था। वो मोमेंट मेरे लिए इमोशनली ओवरवेलमिंग था। सालों से दबा हुआ दर्द, डिप्रेशन, यूज होने का एहसास और betrayal एक साथ सरफेस पर आ गया। मैं ये क्लियर करना चाहती हूँ कि उस स्टेटमेंट को किसी टीचिंग आइडियोलॉजी या कॉन्सेप्ट के रूप में ना देखा जाए। मैं किसी भी तरह का नेगेटिव थॉट या नैरेटिव प्रमोट नहीं करती हूँ। वो सिर्फ एक इंसान का डर भरा इमोशनल आउटबर्स्ट था, जो मैं काफी वक्त से अपने अंदर संभाल कर रख रही थी। मेरा सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि देशवासियों का प्यार और आशीर्वाद चाहिए और ये आशीर्वाद प्यार आगे में देते रहे, मैं देश के लिए कुछ कर सके और बॉक्सिंग में बहुत कुछ देश के लिए करना चाहती हूँ। आप लोग का आशीर्वाद, आप लोग का दुआ साथ जुड़ के रहे, तब मुझे फिर देश के लिए कुछ कर सके। Thank you, धन्यवाद।